Сентябрь медводдза лунсянь Комиын кутас уджавны уна челядя семьяяслы выль личӧд. Ныв-зон вермасны бергӧдны техникум-училищеясын велӧдчӧмысь сьӧмсӧ. Но сӧмын джынсӧ, и вонас 25 сюрсысь оз унджык. Та могысь шыӧдчыны позьӧ студент либӧ бать-мамыслы. Я уже много раз говорил о том, что поддержка многодетных семей — это один из приоритетов в работе республики, правительства Республики Коми. И мы постоянно анализируем ситуацию, чтобы понять насущные потребности семей с детьми, многодетных семей. И, исходя из этого, вводим новые меры поддержки, которые призваны сделать жизнь таких семей более комфортнее и проще. И для меня, как для главы республики, очень важно, чтобы в нашем регионе создавалось больше крепких многодетных семей. Сьӧмсӧ бергӧдӧны челядьлы, кодъяслы эз на тыр 23 арӧсыс. Та могысь колӧ шыӧдчыны социальнӧя доръян юкӧнӧ.